toxiquement nous. Les bars de fin de soirée ne servent que deux choses, de la bistouille et des âmes fracturées. Lui, il commandait toujours le même whisky sans glace, car diluer la douleur relève du crime. Il croyait aussi dégager du mystère. Il ne dégageait qu'une odeur de dernier acte. Elle éclusait de la piquette bon marché, celle qui tache les lèvres et noie les illusions. Elle prétendait que le rouge était la couleur du drame. Ce rouge-là était juste l'alcool le moins cher. Ils se croisèrent un jeudi, tard à l'heure où l'univers baisse le rideau sur sa propre tragédie, quand il ne reste que des fantômes en CDD, trop fatigués pour exister, trop polis pour disparaître. Elle l'aborda, peut-être par ennui, à force de siroter son verre à l'image d'une veuve insolente que même les moustiques évitent. Elle lui dit qu'il avait la tête de quelqu'un venant d'assassiner son dernier espoir avec un texto dépressif envoyé à 3 heures du matin. Sans sourciller ni lever les yeux, il lui répliqua « Et vous celle de quelqu'un qui ne lit jamais les réponses ?» Un silence grinça, puis un ricanement claqua, noir et froid, comme deux lames rouillées qui s'égratignent comme une toux de sang désespérément chic. Ils rirent d'un éclat fêlé, pimpant dans la chute, mis à l'avenir d'une tombe fermée. Il s'appelait Victor, elle l'appela Monsieur Cimetière parce qu'il lançait un regard qui rédigeait votre épitaphe pendant que vous lui parliez météo aussi. Il affichait une élégance funèbre raffinée capable de faire passer votre existence pour une indiscrétion. Elle se prénommait Lila, mais il la baptisa Demoiselle Calamité. Elle renversait son verre toutes les 10 minutes et s'esclaffait au point que la honte se licenciait elle-même pour incompétence. Elle lui confessa avoir toujours rêvé d'une rencontre tragique. Une romance qui s'éteint en beauté telle une cigarette dans un verre de Pétrus. Victor la rassura. « Vous êtes au bon endroit, Calamité. Je suis un désastre ambulant et j'ai une carte de fidélité. » Ils se revirent, une fois, 2 fois ensuite, assez de fois pour que le barman levât les yeux au ciel quand ils revenaient ensemble. Leur discussion exposait la tendresse d'un champ de mine. Ils s'envoyaient des pipes comme d'autres s'offrent des roses, sauf qu'ici, on livrait les épines sans fleurs. Un soir, une Virginia Slims au bord des lèvres, elle lui reprocha de n'avoir aucun avenir. Victor répondit « Parfait, ça m'évite d'avoir à te promettre quoi que ce soit. » Lila éclata de rire, un rire qui soupirait. Enfin quelqu'un qui répond ce que j'attends. Leur histoire ressemblait à un manuel de sabotage affectif. Des silences trop longs, des baisers presque aussi douloureux que des morsures, des adieux brutaux tels des braquages émotionnels. Non, avec eux, pas de pique-nique, pas de coucher de soleil et encore moins une pizza partagée devant la télé. Ils comptaient les erreurs de traduction dans les sous-titres de films, se lançaient des défis absurdes ou rompaient une fois par semaine, pour le chic de garder le suspense. Pourtant, sous les sarcasmes, se cachait une tendresse confuse, un peu tordue, mais tellement réelle. Quand Lila disparut 3 jours sans prévenir, Victor fit semblant de s'en moquer. Il n'avoua pas avoir conservé son téléphone sous l'oreiller toutes les nuits. Quand Victor se cloîtra dans son appartement pour trinquer avec ses fantômes, Lila apporta un paquet de chips, lui déclara qu'elle préférait être le témoin privilégié de son autodestruction et le menaça de manger la dernière chips. Leurs blessures se répondaient ainsi que des lettres d'amour. Lila affichait sans vergogne son cœur tatoué de cicatrices. Victor ruminait ses regrets, les mâchant lentement, douloureusement, incapable de les avaler. Les gens autour d'eux ne comprenaient pas. Ils dénonçaient une relation toxique, une dépendance affective. Eux, ils parlaient de survie, et ils s'y entendaient. Ainsi, un samedi matin, contre toute attente, Monsieur Cimetière et Demoiselle Calamité se retrouvèrent devant une mairie. Elle portait une veste en cuir déchirée par les virées trop longues et un maquillage qui dégoulinait comme une fresque vandalisée. Lui s'était affublé d'un jean troué et d'un t-shirt rose criard et présentait une barbe de 3 jours. Leur union ressemblait à une prière mal formulée, échappée d'un hôtel en ruine, belle, bruyante et foutrement indécente. Lorsque le maire leur demanda s'ils étaient vraiment sûrs d'eux, ils répondirent en chœur « Absolument pas ». Puis ils éclatèrent de rire, un rire noir, grinçant, absurde, mais dans lequel résonnait une promesse cette fois. Au fond, 2 éclopés qui choisissent de rire ensemble, n'est-ce pas la seule définition honnête de l'amour ? Ils posent leurs baisers sur pause.
ainsi toujours porté aux cieux.